Posępny demon, duch wygnania, wolno na ciebie uleciał grzeszną. Przenim tu wspomnij się wyłaniał, z tych niezapatrzeń nic bezkresne. Tych nigdy jak rubin czysty, jaśniał na wszystkie strony świata. Kiedy kometa ptak ognisty, mijając lotem plumnisty, jeszcze witała go jak brata. Gdy w toni niebiosów zasłuchany patrzył przez mgłę nieskończoności, na koczujące karawany gwiazd rozrzuconych wśród wieczności. Gdy znał żar wiary i miłości, on pierworodny tu stworzenia. Wiele. Lecz wszystkiego on już wspominać nie miał siły. Długo wyklęty i wysuty, w pustynnym błąkał się wszechświecie. Jak zmieniały jak minuty. Za tysiącleciem, bez śladu nikło wiecznej nocy. I nigdy się nie sprzeciwiło nic wszechpotence jego mocy. Aż mu wreszcie dokuczyło. Świat Boży chyba i piękny. Tak, świat Boży dzikny i piękny. Ale duch hardy, nieuklękły, obrzucił pogardliwym wzrokiem swojego Boga ziemskie dzieło. Żadne wzruszenie się na wysokim jego czole nie poczęło. Lecz płucz zawieści i pogardy na duchy blaskiem olśniewający. Nie wzbudziło nic w tym sercu twardym. Ani wzruszenia, ani żądzy. Z wszystkiego na co patrzył życiu. Bo wszystkiego nienawidziło. Żadne wzruszenie się na wysokim jego czole nie poczęło. Żadne nieczyste zawieści na tym czole. Na czystaskie właśnie na wszystkie strony i duchami łaska. Nie wzbudziło nic w tym sercu twardym. Ani wzruszenia, ani żądzy. Z wszystkiego na co patrzył życiu. Z wszystkiego na wszystkiego. Nie, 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 nie